en rojo, Sí. pero bueno, sí, exactamente, algo de folclore. Muy bien. Bueno, ¿qué se sabe de Habló Independiente? mucho, obviamente, del tema Velasco. Bueno, está bien. Del Independiente, Bueno. con una pequeña desgracia para él. Sí, quedó sepultado. Eres amor del capullo que me has enamorado. ¿Qué podrá pasar mañana si te has alejado? Una producción de $750.000. El disco, bueno. Y la oficina. Confusion is nothing new. Flashback, warm nights, suitcase of memories. Time after, sometimes you picture me. Pasaron de las 11 de la mañana, estás escuchando. Más allá de posiciones o de algún esquema de organización. Equipate en Frávega con todo para... Observador Benet. Mayor cantidad de quejas tiene por... Decidió. Voy a estar hoy. Pues así que acaban de emitir un comunicado los trabajadores. Sí. ¿No? Directamente. Exigimos a Flegondi que arbitre los medios necesarios para brindar un ambiente de trabajo seguro. Dice. El empleador debe adoptar las medidas que según el tipo de trabajo, la exigencia técnica, el trabajador podrá, encima, rehusar la prestación de trabajo sin que esto ocasione pérdida o disminución. ¿Por qué pasa esto? ¿Por qué? Porque el incumplimiento por parte de la empresa termina que la gente se la agarre con el empleador. Están hartos, lo están señalando y le piden que esto se resuelva cuanto antes. Hay un comunicado oficial. Esto es lo que tenía que hacer, ¿no?